maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian daudaun ne'e ami iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili, hodi halo klarifikasaun ho parte ospitál liga ho informasaun ne'ebé oras ne'e espalla iha públiku, liuliu kona-ba atividade fashion show ne'ebé Hospital Nasionál Guido Valadares organiza. Ho nia objetivu maka atu hatudu ka atu halo promosaun ba sira-nia farda foun ne'ebé Hospital Nasionál prepara ka liuhusi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024 nian, suku ona sira-nia farda foun nune'e públiku bele distinge ba servisu ka ba pesoál saúde sira, sé maka parteira, médiku, no sira seluk tan. Tanba ne'e atu hatene ka atu klarifika, justifika kona-ba informasaun ne'ebé daudaun ne'e espalla iha públiku hodi hamosu pró no kontra ka krítiku husi Ministériu Saúde no mós husi Parlamentu Nasionál liga ho servisu Hospital Nasionál Guido Valadares nian. Tuirmai Doutór Vidal de Jesus Lopes, hanesan diretór ba servisu apoiu diagnóstika i terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, sei esplika ba ita-boot sira. Di'ak, loos duni, atividade promove uniforme foun, ou ita bele dehan fashion show, akontese duni iha dia 10 de Janeiru ne'e, iha resintu Hospital Nasionál Guido Valadares. Objetivu husi eventu ne'e atu promove uniforme sira ne'ebé mak agora ospitál halo, prepara ona ba staff hotu iha Hospital Nasionál. Komesa husi ospitál, médiku espesialista, médiku jerál, enfermeirus, parteiras, téknikus aliadus, seguransa, cleaner, staff hotu, ida-ida ho nia fardamentu, ho nia uniforme espesífiku. Bazeia ba diresaun ne'ebé mak nia tutela ba, ou espesialidade ne'ebé mak nia iha. Nia tenke iha uniforme própriu. Objetivu atu nune'e staff ho staff mós bele koñese malu, pasiente mós bele koñese, halo diferensa ne'ebé mak médiku, ne'ebé mak enfermeiru, ne'ebé mak parteira. I vizitante ou família mós identifika ona liuhusi sira-nia fardamentu ho ID card ne'e bele hatene ona katak ida-ne'e enfermeiru, ida-ne'e médiku, atu fasil atu komunika. Nia objetivu ida-ne'e atu promove tanba tinan naruk ona pesoál saúde dala barak utiliza uniforme tuir sira-nia hakarak, la uniformizadu. Objetivu ida-ne'e mak atu promove liuhusi maneira ita bele dehan, liuhusi maneira ida be ita bele dehan fashion show ne'e, liafuan ne'e tuir loos labele hasai fashion show ne'e, atu promove. Mas prontu, ida-ne'e modelu mak hanesan ne'e. Atividade hala'o duni, mas atividade la'ós halo iha koridór prinsipál ne'ebé mak halo movimentu pasiente, staff ou família pasiente movimentu bá-mai ne'e. La'ós taka ida-ne'e hodi impede funsionamentu. Lae. Atividade ne'e halo resintu ospitál duni, maibé halo fali iha parte ida ospitál kuandu halo serimónia iha bá ne'e, se imi bele haree, iha parte bali sorin ne'ebá, iha entre meeting room ho office rekursus umanus ne'e, koridór rua ne'e mak ami utiliza. Durante atividade mós nia durasaun entre 30 e 45 minutos. Durante atividade la fó impaktu, la fó impedimentu ba atividade funsionamentu ospitál nian. I durante atividade mós la implika situasaun ne'ebé barullu, i doutór sira mós vizita hotu ona tiha, atendimentu hotu tiha ona mak atividade sira-ne'e la'o. I durante atividade la iha ema ida mak mate tanba, ou la iha ema ida mak hakilar ou mate tanba atividade ne'e. Atividade la'o di'ak hela. Só ke ami simu nafatin krítika sira husi média sosiál, atu halo kontrolu. Maibé ami mós iha devér atu esplika ba públiku katak hanesan ohin ha'u esplika ne'e, la iha impedimentu, la iha fó impaktu boot ida ba funsionamentu ospitál nian, i pasiente hotu-hotu kalma tanba ami dook uitoan husi pasiente sira baixa bá ne'e. Ita-boot sira bele haree fatin ne'e, ne'e ka? Ne'ebé ami nakloke nafatin, ami konsidera katak média sosiál forte duni. Krítika sira tantu husi kontrolu sosiál ami presiza duni. Ami presiza nafatin krítika konstrutiva, de maneira atu ami kontinua hadi'a ami-nian. Karik momentu ida ami hatudu ne'e mós tempu ho espasu ne'e mak ladún aparo ne'e. Jadi opiniaun públiku mai ami ne'e, sein halo konfirmasaun, mas julga uluk ona ami. Katak ami be naran saida. Mas nia objetivu mak hanesan ohin ha'u esplika ne'e. Ita-boot sira entende to. Objetivu prensipál mak ne'e. La iha intensaun aat. La iha intensaun atu abandona ka, la iha intensaun atu saida. Nia intensaun ne'e di'ak, só ke mungkin nia tempu ho espasu ne'e mak ladún par, la pas, entaun interpretasaun mai ne'e seolah-olah hanesan HNGV ladún sensivel ba kondisaun pasiente sira ladún. Mas ami tetu hotu, situasaun hotu-hotu ami tetu, ami tetu be didi'ak mak ami halo. Nia impaktu, benefísiu, vantajen, dezvantajen, halo, tetu hotu mak halo. Klaru, ne'e ita hatudu iha espasu ida hanesan ne'e, sempre krítikas. Ne'ebé ami prontu simu, la iha problema. Doutór, farda sira ne'ebé ita-boot sira distribui ne'e, farda sira suku iha 2024? Ne'e utiliza orsamentu 2024 nian. Farda hamutuk hira mais ou menus ba staff? Ne'e kada staff ne'e por volta de 1500 até 2000. Ita sura kontratadu sira-ne'e. Ne'e suku hotu, ne'e ka? Ne'e utiliza orsamentu 1500, tanba funsionáriu ne'e kategoria oin. Funsionáriu permanente, kontratadu, sira-ne'e hotu kedas, ne'e ka? Ne'e hotu-hotu hetan. Ne'ebé objetivu ne'e tanba dala barak ita-boot sira mai. Se mai mak ID card la iha, naran saida, doutór mak ne'ebé, enfermeiru, dala ruma cleaner mós imi bolu ona doutór. Objetivu ida-ne'e, ou dala ruma parteira mós imi bolu ona doutora. Objetivu ida-ne'e, la'ós intensaun aat. Ne'e ka? Ita-boot sira komprende. Favór ida publika ba públiku hodi entende situasaun ne'e. Doutór, depois de informasaun ne'e virál iha públiku, iha ne'ebá iha parlamentu mós kestiona, karik governu sira kestiona, karik depois de informasaun ne'e espalla, karik ita-boot sira hetan kontaktu krítika husi Parlamentu Nasionál ou governu, liga ho atividade ne'ebé ita-boot sira halo. No saida mak ita-boot sira responde, to'o oras ne'e fó resposta ba sira nune'e sira bele komprende kona-ba atividade ne'e hala'o ho nia objetivu mak ne'e. Depois de atividade ne'e akontese dia semana kotuk, sesta-feira ne'e. Sábadu, domingu komesa kuaze média sosiál ne'e domina ho ida-ne'e. Ne'e ka? Ne'e sai be headline news, atau be topik pembicaraan iha be média sosiál ne'e. Ne'ebé loos duni, em termos de Hospital Nasionál, la iha problema. Funsionáriu hotu-hotu entende. Tanba sira hatene fatin iha ne'ebé mak apropriadu atu hala'o ne'e sira hatene. Katak fatin ne'ebá baibain halo acara la iha problema. Fatin ida sorin. La'ós koridór prinsipál, la'ós taka tiha pasiente sira labele ba, tama baixa mai konsulta, ita halo ida-ne'e ita sala. Mas ida-ne'e lae, iha fatin ne'ebé própriu. Loos duni, iha hospitál, staff la iha problema. Sira entende, maibé nafatin. Husi Ministériu rasik, Ministériu Servisu Sentrais, Ministériu Saúde, fó xamada duni ba ami de forma telefone mai, liuhusi bolu ami ba klarifika, tanba saida ida-ne'e akontese, klarifika hotu ona. I depois husi Parlamentu mós hanesan, membru Parlamentu sira telefone nusá mak ida-ne'e akontese. Depois ami esplika ba. Ami esplika de maneira ida hanesan ohin ami esplika ba ne'e, hodi sira bele entende, ne'e ka? La'ós intensaun aat, la'ós atu be la fó prioridade fali ba pasiente. Hospitál prioridade númeru 1 mak pasiente. Mas parte seluk, ita labele, parte seluk ita atu hadi'a ne'e, atu hadi'a ne'e tenke hadi'a liuhusi sasán sira hanesan ne'e, ne'e ka? Identidade hospitál ne'e de forma ida mak liuhusi sira-nia uniforme ne'e, ne'e ka? Ita-boot sira. Ema kuandu tama mai, ema koñese ona ne'e, ema sente konfortavel. Pasiente tama mai katak ida-ne'e médiku, ha'u bele ko'alia ho nia, tanba nia ID card iha, hatais mutin, buat sira-ne'e, fasil atu ema bele, saida, identifika, i fasil atu ema bele komunika. Doutór, ho farda foun ne'ebé ita-boot sira daudaun ne'e tau ona iha públiku, atu públiku bele hatene sé mak médiku, parteira. Karik presiza uma sosializasaun informasaun ruma tanba ita-nia hanesan pasiente barak dala ruma la hakerek la eskola, entaun sira la hatene, karik presiza sosializasaun ruma iha ospitál ne'e, pasiente sira ne'e bele komprende di'ak liután kona-ba servisu parteira no farda sira ne'ebé ita-boot sira daudaun. Em termos de farda, klaru, ema mai ho ema identidade, mas pasiente hotu-hotu la'ós iha koñesimentu para oinsá atu diferensia ida-ne'e. Médiku iha obrigasaun atu aprezenta an, katak ha'u médiku, de forma verbál. Maske liuhusi nia uniforme, nia la iha kapasidade atu identifika ne'e médiku ka enfermeiru. Se ita bele aprezenta an, ou pasiente bele husu. Ida fali forma be atu sosializa mak ami liuhusi pájina Facebook be HNGV nian ne'e, liuhusi promove katak ami identidade ospitál, médiku mak ne'e, médiku espesialista mak ne'e, médiku jerál hanesan ne'e, enfermeirus, parteiras, tékniku hale'u sira mak ne'e. Ami-nia maneira mak hanesan ne'e de'it. De forma atu promove ou sosializa. Doutór, to'o oras ne'e, depois de atividade la'o no hetan krítika maka'as, saida maka ita-boot sira halo nune'e bele responde, ida maka além de klarifikasaun, karik saida maka ita-boot sira halo nune'e públiku bele entende ka komprende? Hanesan, em prinsípiu, kuandu ami halo buat loos ne'e, ami nafatin hamriik iha buat loos nia leten. Krítika mai, ami simu nafatin. Kuandu ita-nia intensaun ne'e, ita-nia konsiénsia katak ita halo buat loos hela ne'e, ita kontinua halo loos. Maski krítika ne'e mai. Ami sei la hakiduk kuandu ami halo loos hela, kecuali ita ne'e merugikan ema, ou halo aat ba pasiente, ou halo distúrbiu, ou distúrbiu orden iha be ospitál ne'e, ne'e ami sente sala. Mas ita-nia intensaun ne'e di'ak hela. Klaru, ita iha país ida demokrátiku, ami sempre simu hotu opiniaun sira hotu, atu krítika ida konstrutiva, ou ami liuliu ami simu krítika sira konstrutiva, atu ita bele hadi'a ita-nia an, loos ka lae. Kontrolu sosiál ne'e importante, atu ita bele hadi'a ita-nia an. Dala ruma ita dehan ita mak loos hela de'it, mas parte seluk tuir ema nia pontu de vista ne'e ita halo buat sala hela. Ne'ebé ami konsiente hela ba ida-ne'e. Oke, hato'o mai ami simu iha di'ak. Laiha problema. Ne'ebé ami klarifika loron segunda-feira ne'e ami halo ona klarifikasaun ba públiku sobre lala'ok sira-ne'e, Ribeira halo konferénsia pers halo ona, hato'o ona, atu nune'e públiku bele entende. Dala ruma ita haree husi liur, tuir ita-nia sentimentu ho ókulu ne'ebé mak ita uza, ita haree katak ospitál halo hela buat sala. Mas depois de ita identifika loloos, investiga loloos, ternyata sira dala ruma fatin ne'e mak la apropriadu, mas ho tempu la apropriadu, mas sira-nia intensaun ne'e loos hela. Ida-ne'e mak ha'u presiza klarifika ba ita-boot sira. Doutór, kona-ba uniforme ne'ebé iha ne'e, ita-boot sira suku iha 2024 ne'e. Uniforme ne'e uza hahú segunda-feira ka to'o domingu, kada fatin? Kada diresaun nia maneira uza la hanesan. Balu uza segunda to'o sesta. Balu uza segunda ida-ne'e, modelu ida-ne'e, segunda, tersa ida-ne'e, kuarta ba sesta ida-ne'e, modelu seluk. Kada diresaun la hanesan. Ne'e ka? Tanba ne'e, hanesan ohin ha'u dehan ne'e, funsionáriu por volta de, sira ita sura hamutuk kontratadu sira-ne'e, 1500 até 2000, ne'e. Ita bele dehan liu Sekretáriu Estadu ou Ministériu balu ne'e mak komplikadu ospitál ne'e, ne'e ka? Buat hotu-hotu komplikadu tiha ona, ita kuandu uniforme la dezorganizadu tan, entaun ita-nia identidade la klaru ospitál ne'e, ne'e ka? Ne'e mak ita tenta halo buat di'ak ruma, mas krítika mai nafatin, ami prontu simu nafatin, laiha problema. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona entrevista ho doutór Vidal, hodi esplika ba ita-boot sira liga ho farda foun ne'ebé Hospital Nasionál Guido Valadares prepara ba ninia pesoál saúde sira, tantu permanente no mós kontratadu, besik 2000. Objetivu husi atividade ne'ebé hala'o iha Hospital Nasionál hanesan atividade ne'ebé públiku konsidera hanesan fashion show ne'e ho nia objetivu atu halo promosaun ba farda foun ne'ebé Hospital Nasionál prepara ba ninia pesoál saúde sira. Nune'e pesoál saúde sira bele utiliza farda ne'e hodi fó atendimentu ba pasiente sira durante oras servisu, hahú loron segunda to'o domingu. Nune'e maluk sira, ita espera katak ho klarifikasaun husi Hospital Nasionál Guido Valadares, públiku bele entende no bele iha koñesimentu di'ak liután kona-ba servisu ka pesoál saúde sira iha Hospital Nasionál, sé maka parteira, médiku, no mós sira seluk tan. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.